Cov no yog Hmoob dub los Hmoob dawb? Nyuj twm. Yog ntawd ua txuj hais li. Hmoob dawb los Hmoob sib na? Hmoob dawb los Hmoob sib? Tsis na. Hais tias qhov khu no mas yog luag Hmoob laim thiab ib nrab na. Yog kuv muaj lub xom mus yos no mas tsis tshua yog lawm. Hais tus tim no mas twb yog. Yog koj fab ua rau tiav fom thoob. Tsuam. Xyoo no na no mas yog Hmoob dawb xwb, Hmoob pas duav. Tau lauj, tau lauj. Xyooj, puas yog? Qhov nyuam twm sab. No nyuam, nyuam mas yeej no nyuam, nyuam na. Puas yog na? Yog tias, yog qhov koj kwv txhiaj Hmoob dawb xwb, yog tseem lus Hmoob laim mas koj lam tau qhov tias sab hab xwb, ho yog sib mas rab no ntuj taag qees ncuav haj li yus ne. Ntawm koj mas koj hais le lus Hmoob dlawb lawm hab ne. Tsis yog Hmoob le, tsis yog Hmoob dlawb li. Lo lus koj hais ces tshwm saum YouTube li tas li na. YouTube lawm. Peb mloog. Hais yog laus, hais tshwm plaws saum YouTube, txhob de, txhob de. Leej twg tus ntxhais twg tsis tau muaj txiv na los lwv kwv txhiaj no yog na. Nej na. Zoo nraug tias tsis tau muaj poj niam li na. Yus 1996, công ăn việc làm ổn định, tháng lương 9 triệu, 10 triệu. Đấy, đẹp trai, cười duyên, răng khểnh, bán tim na. Nej puas paub ne? Yog lwv kwv txhiaj no nej mas yuav tsum muaj leej twg lwv, tsis muaj leej twg tus lwv los hais ib zaj kwv txhiaj thiab. Ua, txhob de. Hais zaj twg? Ntag nawb, ho tab sis mas hais tiag tiag rau sawv daws na, lub pib no tsis muaj cawv na. Nkag los saum YouTube los lub pib twb tsis muaj cawv, nyuam qhuav hloov xwb. Txaj muag tiag. Hnub no peb lub tshiab Hmoob, ntawm no ib co zoo nkauj zoo nraug tsis tau muaj poj niam lawm. 2015 tsis tau muaj poj niam thiab lawm. Tus no mas haus tsis tau cawv, haus dej qab zib tus no haus tsis tau cawv na. Ib chim koj xav saib mas koj los đăng ký rau kuv lub nick YouTube Maiv Vij Vlog no na, koj thiaj pom tag peb cov video no nrov hnub no na. Kuv nyuam qhuav xyaum ua tab sis mas nkag los na, los đăng ký subscribe rau kuv na. Tus no mas yog tus ib nrab poj niam ib nrab txiv neej. Saib cawv mas yeej tsis muaj li os, tab sis mas diaj qab zib mas muaj na. Ho yog còn lại mas lawv haus cawv yom. Cov no haus cawv tas thiab tshuav kuv tus txiv ntxawm.